Aziya foila cúrur mazé añárar zedún niki dustó hábib ókkol asé, beggúnore salam. Yar baade aziyar video mazé añára hotá hoiyum de, Bormar mazé, Mongdur mazé, Mog bagir ki aiccé de, ziba Thumi Naing asé, ita aiccé, en hoór. Yar baade foto toto yó dekkí, ar endilla article lekké de dekkí, bout dilla endilla tarar Facebook page ot lekké de dekkí. Yar baade híin ot mazé añára gour goríyore, goliyore social media mazé cápa maijjí. Cápa mariyore añára faiyí de, here, ita aiccé de ekkán moksod asé, dhoóñr ekkán moksod, dhoóñr ekkán vision, dhoóñr ekkán tar moksod, ar dhoóñr tar ekkán vision. Ziyán híte success óiye, ar success goríyore te ki gorí faijje? Beci foóra aiyér de mobile ot. Thík asé, ela. Beci success goríyore tar ham ziyán asé, hénnan ite kamiyabir sáñte gorí faijje. En hoilé onora hoiba ki success ede, en hoiba. Te ela ze uggwá niki Mog bagir Thumi Naing aiccé ite, yar age onora fúinno né, military mazé sáñt diye de manúic inore dóri dóri zora diye, endilla ekkán hotá. Fíyan beci fúna giyé, añára ar fúinni. Ere dui part, uggwá óilde military part, ar uggwá óilde Mog bagir part, Arkanor zobinor mazé asé de ere. Ere ARSA-r part nái. Baade oinno oinno añárar Rohingyar sáñt de héndilla part ókkol nái ere. Tara dui part zottór mazé óiye, ziín Mog bag, military ma goille, iín goille ar, Monduttú 6-7 házar goille, Busidongottú goille 6-7 házar. Iín yar age óiye. Te ítara zottór party bag goille, goliyore ki goijje? Ham gorér, ham gorér ar ela Mog bagi aile, Mog bagire location dahái de hone Rohingya. Ítara Mog military sáñt der, ítarare maro. En hoiyore dóra di diyore beci manúic mari félaiye. Prai 4-5 házar noya youth ókkol, juwan ókkol mari félaiye. Beggún dai taiyore aigiyói, hodún ere Bangladecot aigiyói, endilla onora hoi faro, hátiyar tatiyar félai, bombi tombi félai de dai aigiyói. Te ehón part basi asé de hon Mog bagir iba. Mog bagir ibar mazé ehón prai military goille de fuaine tarar fúañti goille de asé, kessú kessú fuain. Busidongottún 8 házaror uore óiye, baade Monduttún 6-7 házar foijjonto óiye fuain. Hore military, Mog bagi mazé, terrorist Mog bagi mazé sáñt diyore, join diyore ham gorér de. Yián ói tara success óiye. Yar baade arekkán, ziín ekkán Mondur mazé ekkán mosóit ekkán kúli diye, ziyánore añára Muncire mosóit hoi, yián hono añáralla beci important en hoór, añárar koume, añárar zate, mogor yián añí sinta gorí, hotá yiánor mazé añí gour gorí, ere báfi sai, añáralla zodi yián zodi important óito, añáralla zodi yián zodi kimoti óito, tuáñre tuñí hoó, tuáñre tuñí báfo. Aijja eto bosór óiye de Bormar sorkare mosóit yiánore bondo gorí raikké de. Honikka mosóit yiánolla ek kodom maijjé de asé né? Honikka kucíc goijjé de asé né? Nái. Sirif mukór uttú añáralla iba mosóit yián beci ehem ar beci historical mosóit, hén hoiyóre tarik gorí añára beci nam ókkol gorí. Mogor mosóit yiánore basaibólla añára honikka kessú no gorí. Etolla añí buzí de añárar koumottún yián zeddúr hoór eddúr no, yián añí buzí de. Tui yiánore zettór mazé kúli dibolla, Monduttú hodún maincé, moloi ókkol, endilla mastor ókkol, bura bura zuna zuna eçe fotór mazé diyum dekíba. Ítara zettór mazé mocora diye, Mondur mazé ziba themma asé ítarar, theramu ziba asé, ítare, íte ki goijjé, plan yiánore success óibolla, Thumi Naing loi ere mocora goijjé. Kiyólla Rohingya koumor bodnam zettór mazé, Rohingya koumor, ere Arkanor zobinor mazé Rohingya koumore zulum gorér en hoi zettór mazé Mog bagir bodnam gorér. Te yiánor mazé ítara mocora honnán diye, tuáñra zodi yián kúli do hoilé, tuáñra ekkán dhoóñr ekkán kamiyabir sáñte ham gorí faribá, ar support faiba, ar tuáñra endilla mani faida faiba. En hoiye, en hoiyóre zettór mazé, ítarare zettór mazé hoiye, ítara Thumi Naing loi mocora gorí giyé de cúkkurbare mosóit yiánore kúli diye, kúli diyére óma duniya agagura, midiyar mazé, Folana, dosana, óisena, moisena, hoi, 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 uic, sinta gorá za, mani hon no sa. En mozar mozar gorí, añça añça gorí history hotá hotí. History óile sóiyi mozini ana. Mog bagirilla duniyat zotó mazé pressure forer, Mog bagi endilla goijjé, ondilla goijjé en hoi. Tará bout dhoilla plan gorí saiye, eçe ekkán plan yián. Mosjid yián kúli diyóre kessú support hásil gorón duniyattú, ar kessú mani nam hásil gorón. Duniyaye hóraf hoódde ento ki gorí homi aiyé endilla ar yián. Te ehón zettór mazé héndilla, Thu Min Aing ki goijjé, aiccé, giyé de háilla. Aiyóre héçe, Thu Min Aing aiyédde, héndilla zaga yíanor mazé, añárar koum zin Rohingya hodún héçe asé, Mongdur mazé ítara beggúne zane. Zane hísafe, ítara beggúne hoói fare. Hoói fari baade, ítara honódin honó uggúa insane social media mazé openly hoiyé de nái. Thu Min Aing loiyóre mocuwara ín goródde, success ódde, ki goródde, ki no goródde, ín honódin hoiyé de nái. Yar baade, héçe kessú kessú fuainde, youth ókkole, Bangladecór zobinor mazé accíl de abbar Mondu giyé de, héndilla hodún fuaindottú hodún page asé, Facebookor guragara, ar Facebook héndilla platform ókkol asé, social media. Héçe kessú kessú update ókkol goijjé ítara. Héndilla gorí baade héntu Mondu Daily News or mazé hoór, ar héndilla oinno oinno hóboror mazé uiththé. Mondu Daily News or dibo na Mondu tákiyóre goré de no, ibá baár decór mazé Mondur maincóttu héndilla bútoijja hóbor ókkol tuwai tuwai loiyóre tuli de. Te ela híbaye zettó hítara zettó mazé hín tuille, aññí biyáno fozoror mazé aijja gúmot uçí goli sai, goto háilla yó ekkán diyan foto dekkí, mogor aijja foto zettór mazé bicí dekír, ar héndilla lekáleki bicí dekír, yíanor mazé gour gorí báfi sai goliyóre saiyó. Dekír de héçe añára Mondur mazé zindigi, Thu Min Aing aiccé, Thu Min Aing aiyóre, añárar koumor bura bura maincóre, héndilla mastor agor zomanar ukkata, Mondur dhai dhoóñr ókkol zin asé, inore golat dóri dóri foto marer, en añça gorí gorí foto marer. Buijjó né? Yar baade mosjidor mazé nomaz foredde yíanor video banai, bout dhoilla mani añára sai ítarar. Dekí baade, to aññí ekkán rai didde. Ítara de Arkanor zobinoré Singapur banaibó, New Zealand banaibó, Switzerland banaibó, Australia banaibó, en hoór. Añárar koumor leader ókkole ki hoór? Añárar koumor leader ókkolor ki báfani, ki sóoc, yían aññí buzí no fari. To añárar koumor leader zin asé, híinottún sóoc ennán zoruri. Íte zin plan gorér, ínoré nakam goríbolla, ínoré kamiyab óito no dibolla. Añára hon plan gán goríyum, añára hon road map gán loiyum. Yían añárar koumor leader ókkolottún, murubbi ókkolottún báfon sa. Mogor hítara yían no báfi, cúdu bana, Mog bagi éilla goijjé, óilla goijjé, éilla goijjé. Biris baníbolla thiañ tulir, fólona gorér, mosóit kúli diyé, í dine ekkán ekkán añárar koumoré surprise dedde, Mog bagi. E dine ekkán ekkán dedde, yían to hoddin age ekkán biris baníbolla thiañ tulir, yíane surprise diyé. Aró bout mani ekkán ekkán fottín tuáñra ekkán ekkán fúniba, aró bicí surprise ókkol asé ítarattún dibolla añárar koumoré. Añárar koum inoré Bangladecót farai giyé de, inoré baár decór mazé aiyé de, inoré decór bútore góilto no dibolla, ítarattún uggúa dhoóñr uggúa plan asé, surprise asé. Te tolla homodde, inoré bicí báfon, bicí zorurot. Báfiyor inor uore ham gorón aró zorurot. Yían ham no gorír. Cúdu bana Mog bagi éilla goijjé, óilla goijjé. Ítar moksód ki? Íte ín gorédde kiyólla? Íte ín gorédde, óde óde, koum inoré hárenjam zaiyóre hótom gorí felaibó, support ókkol faibó, baade duniyar mazé ar ekkán, ziyán ekkán siber duniya, sibani yían homibó. Koumoré hók deren hoibó, baade leader ókkol banar, óde óde ediyó military general ókkol banar, mani terrorist Mog bagir general ókkol banar, diriya bomu banar, éilla fuaindóre zaga bozaga ham ókkol gorér, ar Mondur mazé ehón security zin asé, ín Rohingya fuaindór átor mazé di félaiye. Busidongor mazé yó security zin asé, ín Rohingya fuaindór átot di félaiye. Te ela eçé 7000, eçé 8000, uçé 8000 fuain zodi ódde tákile, tarár terrorist group or mazé, ela, ARSA ttún, Nobi Sinna ttún, endilla RSO ttún, endilla aró zedún ARA buli hoó, endilla aró Islami Mahaz buli hoó, zotó dilla asé. Eto dilla ín beggúnottú milaiyóre 7000 fous nái. Te engilla óile Ehón itarar loi hono itara faribó né? Uine Rohingyar fuain. Uine daate engori hoñri dóri maribó. Kengori maribó de? Daate hoñri dóri maribó. Honodin zitito no dibó itara. Kiyólla hoilé itara zitoror uite aiyé dua, zitoror uite dua. Añára zettór mazé itarare mani hodún hodún añára báfite sailé añárar koume beci beci mani bútore asé de endilla, mani respect no gore de endilla hodún ham beci dekí añára hoito no sairé de. Te yíanolla buli ehón Rohingyar fuain ki zitorore tiyai giyói. Tiyai giyói de yar agor zobanar mazé, forikkar zobanar mazé. Forikka hoddé ibá uggwá Islami Jihadi group. Islami jihad laine zade héndilla uggwá group accíl. Ziín forikka buli hoi nam de, ere nanan dóilla hoddé, ehón ze nanan dóilla group ókkol asé, héndilla group accíl. Hókkoror accíl, na hókkoror accíl. Te ítara zettór mazé dec lobolla koumottún kucíc goijjé koum miliyóre, hétunor mazé dui part ói gilgói. Dui part óiyore, ek part Bormar military rikka óiyore, part ibáye terrorist ore hótom goijjé. Sorry, bagi ókkolore hótom goijjé. Terrorist age de, sorry. Ítara terrorist no, toba endilla neeli giyói, yián amma sorry. Te badi hítara miliyóre bagi ókkolore hótom goijjé. Ziín niki mura bútore accíl, endilla cáf ókkol, hínore hótom gorí, yar badi hínor nosol ibá Arkanor zobinor mazé accíl de. Hér bútore ehón 10 lak, 20 lak gonot diya hína. Ziín niki utarar nosol diba, bagi ókkolor nosol diba, accíl ibá Bangladecor kúlo fara gilgói. Endilla historical onora zaiyóre duniyattún husai sai faribá. Bangladecor Chattogram area nanor mazé endilla forikkar manúicor family házar házar lakkó lakkó asé. Lak lak. Forikkar mazé ham goijjíl, tai to no dói uçé, dóri dóri family ókkolore marer, dóre, zorai der, hétolla kúlo fara giyói. Kúlo fara giyóre ítara ehón Bangladecor hestani boni giyói. Pakistanor mazé ziín niki beci issá musolman asé, hér yó beggún forikkar handan. Te añára Rohingya area. Ete hítara yó eri dai ói. Te héngila óile yá yó time ibár mazé endilla dui part, tin part óiye. Ek part Rohingya, ar ek part military rikka, military rikka accíl de ibá hótom ói giyói, part ibáre zora diye mari félaiye, furai giyói. Ebba homor mazé añárar koumor nojuwan ól 10-15 házar luksan óiye Mondu udda Busidongor mazé. Youth ókkol mari félaiye de. Gura Arkanor zobinor mazé 20 házar ore ore fuain ókkolore hótom gorí diye. Añárar koumor nojuwan ókkol, youth ókkol, ar doriyat mori giyói, fanit mori giyói, zafura mori giyói, iín ó to de ere bútoror crime, area r bútoror mamela. Te ela héngila óile añára ki gorí de? Añára baár decóttu sirif bak di de. Kuraiye bak de fán, thaik kuraiye bak de fán. To bak diyóre ham no óibo. Añárattún ziyán añárar ham asé, yián gora foribó. Añárar ham ki? Añára hítarare átiyar dóijje de guru héndinore faille support goron, modot goron. Yar bade no farir hénguli ítarare zubane faile modot goron. Ítarare zentuntu mani hoijja no don, tarar loi fitna no goron. Te bade ar kemfor mazé zedún alem ulama ar uggwá héndilla mujuma asé, héndilla uggwá komiti asé, ítarar loi añárattu miliyóre, tarare push goríyore, ítarar loi ham goríyore, Arkanor zobinor rasta yíanore clear goron, yar bade mariyore, dóriyore, laçi cuçale mariyore, añárattún zobin yían hásil gora foribó. Te ehón takot ARSA ttún homi giyói. Oinno oinno gurufottú takot nai. ARSA ttún, ARSA r bútore ehón ziín hodún fitna fosad soler, e mamala yíanor zoriya kessú support homi giyói. Baár decóttu maincé kessú tiañ dito no sar. Añár báiyoré Bomu hamottú félai diyé, Zoir Ahmod hamottú félai diyé, Buji hamottú félai diyé. Añára no diyum, en hoiyóre no de hodún asé. Toi ín no gorón, ín zorurot nai. Añára VDP oinno oinno torzo loiyóre, oinno oinno design loi banai faittám. Ehón social media mazé alem ulama loi, bañal loi hoijja de íne banai faittám. Íne banaiyum VDP uggwá onora sai fariba. Age VDP ibáre beci beci share goró. Ibár moksod ki yían hoi di. Ahér anjam zaiyóre Mog bagi óde óde Mondu ma Busidong ma de asé de ínore uggwá endilla uggwá cómoi aibó de, dóri dóri zora dibo, kura zora dibo. Dóri dóri ulda guli maribo. Dóri dóri hótom goribo. Endilla uggwá cómoi aibó. Ankarib aibó. ARSA yó zodi hótom ói zargói, oinno oinno guruf ó zodi hótom ói zargói, Rohingya baár decót asé de íne zodi goilto no dóre engoli, uitaralla, yá zen tuáñralla sáñza, añáralla sáñza, ítaralla uggwá asé endilla sáñza, Mog bagiye dibo. Zendilla Israele gorér, same to same, Mog bagir plan ó héndilla, Israelor plan or dóilla. Ehón ítara Singapur Mingapur banaibó hoddin, ekkán ki dedde, sóbi dahádde. Mogor fisóttu ar dóilla plan. Tolla sinta goró, báfi só, e Mog bagi endine, eddúr añárar koumor bútore kengóri goli faijje. Añárar koumor bútore jasus ókkol beci de tolla, dalal ókkol beci de tolla. Mog bagi Cúmi Naingite aiccé de, thaim ibár mazé, hoddúr dur lamba lamba dari loi, hoddúr dur mani sailé hottótor buzurgor dóil manúic ókkol, sóbir mazé onora dekór. Toi iín beggún ki? Iín beggún Mog bagir dalal, Mog bagir jasus, Mog bagir bodda bodda hótornak, hótornak hodún jasus. Duniyar mazé jasus, beggúnottún aró jasusi gorár mazé behterin jasus óilde maincór jasusi. Ítarattún maincór jasusi asé, etolla ítara kamiyab ódde. Eddúr acá gorí buzí faribá. Añárar koum ibálla video aijja eddúr banai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.